drużyny. dlatego to nawet nie ucierpiał za bardzo. Wydawało nam się w pierwszym zdarzeniu, że tak. Zaryzykował sam, bo piłka troszeczkę źle mu odskoczyła i musiał się ratować. I dlatego... Już Lizowski, jest druga bramka, Kamil Kuzera! Fantastycznie na początku i na końcu pierwszej połowy meczu. Teraz Kuzera fenomenalnie tutaj przy tym bliższym słupku i jest 2-0 dla Korony. 45 minuta gry. Fantastycznie to wszystko się układa dla kieleckiego zespołu. Zobaczmy raz jeszcze. Dwie bramki po stałych fragmentach. Ależ trudna sytuacja. Ja bym tutaj nie miał takich dużych pretensji do Iniacza o to, że nie krył blisko, bo krył, stał poza piątym meczem. To jest perfekcyjne uderzenie prawego dzisiaj pomocnika Korony. Kamil naprawdę perfekcyjnie się do tego strzału złożył. Fenomenalnie, idealnie Kamil Kuzera. Bardzo dobre też to dośrodkowanie, prawda, które dostał. Natomiast powiedziałem, że dwa stałe fragmenty gry dzisiaj decydują przynajmniej w tej pierwszej połowie o wyniku tego spotkania. 60